La unua Universala Kongreso de Esperanto. Venontan sabaton komenciĝas la 103 Universala Kongreso de Esperanto. Ĝi okazos en Seulo, ĉefurbo de Suda Koreio. Mi profitas tiun okazon por citi tekston de Edmond Privat pri la unua UK. Sendube, ĉiuj esperantistoj scias ke ĝi okazis en 1905 en Bulonjo-ĉe-Maro, Francio. Sed verŝajne multaj ne konas la detalojn pri tiu gravega kongreso. La teksto de Edmond Privat estis publikigita en lia libro Historio de la lingvo Esperanto. Kaj poste William Auld, fama Esperanta verkisto, proponita tri fojojn por la Nobel-premio pri literaturo, uzis mallongigitan version en sia bonega lernlibro Paŝoj al Plena Posedo, Progresiga Legolibro de Esperanto kun lingvaj ekzercoj. Jen tiu versio, el kiu mi forlasis la lastajn tri frazojn. En la teksto estas menciata Le Havre, kiu estas marborda urbo en norda Francio. Ĝis 1900 kaj eĉ 1903 Esperanto estis ankoraŭ malofte parolata, escepte en Ruslando. Ĝi funkciadis antaŭ ĉio skribe. Multaj el ĝiaj plej agemaj propagandistoj aŭ talentaj verkistoj en la okcidento ne kuraĝis paroli la lingvon, ĉar ili neniam havis antaŭan okazon aŭ sperton. Renkontoj inter diversnaciaj esperantistoj estis tiel maloftaj, ke oni citis ilin en la tiamaj gazetoj kiel gravajn aferojn. La atestoj sonas ĉiuj simile. La unua momento estis iom embarasa kaj malrapida, la dua malpli, kaj la sekvantaj horoj alportis veran plezuron kaj pli fluan elparolon. La kompreno ĉiam estis klara. La grupo en Le Havre antaŭ sentis, ke tie kuŝas la plej granda valoro de mondlingvo. Ĝi volis organizi eksperimenton. Efektive, multaj homoj scias legi unu aŭ alian el la ĉefaj fremdaj lingvoj por profiti libron aŭ gazeton, sed paroli tion povas tre malmultaj. Se do Esperanto sukcesos doni al la vojaĝantoj aŭ kongresanoj tiun grandan faciligon en la vivo, ĝi alportos al la homaro la solvon de plej urĝa problemo. Tial la grupo en Le Havre invitis kelkajn eksterlandajn esperantistojn al publikaj kunsidoj en somero 1903. La eksperimento bonege sukcesis kaj la facila parolebleco de la lingvo entuziasmigis la aŭskultintojn. El tio ĉi provo devenis la Universalajn Kongresoj de Esperanto. La grupo en Le Havre donis ideon al la aliaj marbordaj grupoj, francaj kaj anglaj, organizi vere internacian feston en Esperanto. Ĝi okazis la 7 kaj 8 de aŭgusto 1904. La sukceso estis tiom granda kaj la entuziasmo tiel varme vekita, ke la ĉeestintoj proponis organizi veran kongreson en aŭgusto 1905. Advokato Michaud el Boulogne-sur-Mer promesis aranĝi tion en sia urbo. Doktoro Zamenhof mem faris la vojaĝon kun sia edzino. Ankaŭ la plej konataj esperantaj verkistoj el Varsovio: Grabowski, Kabe, Leo Belmont. Dum unu semajno fervora kolegaro ĝuis la renkontiĝon kaj kompreniĝon. Multaj neniam parolis Esperanton antaŭe. Ĝia facileco kaj flueco mirigis ilin eĉ en propra buŝo. En la franca havenurbo regis atmosfero tute unika. Ĉirkaŭ la teatro Bologna svarmis frategemaj homoj. Ĉio alparolis unu la alian
quasau bone conatoin. La miracla pentecosta gioio captis blank barbuloin, iunuloin, pastroin, instruistinoin, officiroin, curacistoin, scienzuloin au comercistoin, alcurintain el tuta Europo. Gis frumateno babilis gruppoi di fervorae sidantoi in circauae restauratioi. Crom la parola successo, la Bologna Congresso alportis al Esperanto ion pli, la inspiron, idean cae sentimentan. La unuan foion oni vidis la fondinton. Liae modestezzo cae genia spiritezzo aperis al ciui per recta contacto. Ciam la solena malfermo cunigis ciuin in teatra salonego la unuan vesperon, cies admiro cae dankemo alflugis al tiu malalta viro, timema, iom genata, con rondai oculvitroi, cae saggia bon corezzo de patra curacisto. Post entusiasmai ovatioi, exones tra subita silento, lia vocio simpla cae sen pretenda. Mi salutas vin, carae samedianoi, fratoi cae fratinoi e la granda tutmonda familio, ciovi convenis el landoi proximae cae malproximae, e la plei diversae regnoi de la mondo, por frate premi al si reciproce la manoin, pro la nomo de granda ideo, cio ciovin nin ligas. Modesta estas nia conveno, sed tra la aero de nia salono flugas misterae sonoi, sonoi tre malautae, neaudeblae po la orelo, sed senteblae po la animo sentema. Gi estas la sonoi de io granda, cio nun nascigas. La debofronta concepto che Esperanto esas nura lingvo cae nenio pli, ricevis seriosan baton in Bologna. La cestintoi comprenis che forta interna ideo inspiras la tutan afferon, cil gi instigis la fondinton mem. Por li, mondlingvo estis ne celo, sed rimedo al confratigio de homoi. Por multae gi farigis simbolo de pli harmonia homaro. Laula pur lingva vidpunto, tiu idealismo de la esperantista movado havis grandan avantagion. Ciui vivanta lingvoi posedas propran spiriton. Ili representas ian specion de naziismo cae parte respegulas la psicologion de unu gento. Se Esperanto restus pure vorta codo por commerciae catalogoi au technicae correspondagioi, mancus al gi viviga cae beliga elemento. La tuta interna ideo donis al gi animon cae flugiloin. Esprimante aspiroin de la homaro al plida unuetso morala, gi creis al si propran spiritan forton cae donis signifon al sia ec literaturo. La tuta antomilita eloquentado cae poesiado in Esperanto pri la reamicigio de la popoloi povas nun shaini tro simpla cae ripetema. Gi tamen estis la cefa vivo fonto por la lingvo, cio multum shuldas al tio homara blovo.